daina thuanc ku e. Aniu Poubauhmei Jisu Khrista ta aniu Ravguangc sw tow pui paan khou rui kabam bai baina bam sini sei kazat khou khatna swna guang kariu towloumei paan khou ruina, ai ni peyna neihla e, Ravguangc ni thuanc ku e. Hei tei le kazauhna kaikhunhmei tuang heikumhmei dai kanmei tuang kamung khou suanmei ai ta ni ningtowlou pumei khang ta Ravguangc zanc khou rui daina thuanc ku e twmei hei biak thangc ruina kumna salou nimei tuang the. Lu suan thayna ramh mak ge tiki Ravguangc tuang latkaeng ta sakhi sw nchamh khou twna kumna ni guangmei tuang e. Na Ravguangc tuang latkaeng ruina lu swna salou nimei hei, Ravguangc nang ramzian hei chak zauc puki, kasing chak tang dat ngam mak khe twna kumna sa e. Apanty nai san thuanna bam sini thuanc kim dat ngam lak khe twna kumna lu ruina sa e. Meic guayna kingtow tan tan bammei lu tei de kum bam sini, kabah le kazauhna kinglouna meic guayna kalummei le kazauhna Ravguangc suaihiam phang chap khou.